Jengkha Irrigation Inspection Bungalow along Education Awareness lapen Education thema lunjir kangpupon. Karbi Anglong toklang amonvar mevek nangpo. Laso aseme pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum tame quality education asai dengponlo. Karbi Anglong arlo kedo-an acharli hem mesen nangji pu akemang lapen kacharli a-osomar atum ta ahokpet penlo thek nangpo pu akemang pen Sub Kapta Nijang Karbi Anglong atum chepatirpi ponsi Jengkha Irrigation Inspection Bungalow along Education Awareness cum Release of Education Theme Song ABC pu alunjir kangpupon ajaimek padopon. Chandra Dera pen chepahemphupon amei along Chopha Luhi Sarpo aman pen Hakim Rongpi DMC West Karbi Anglong, Hunmili Bongrungpi BMC Rongkhang Block, Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho, Apta Dunmephu Mohon Sing Kro, Kapta Dunmephu Mongol Sing Timung, Kapta Kongchunbang Probin Hanse, West Karbi Anglong Sub Kapta Mephu Chandra Sing Dera, Dunmephu Jilina Terangpi lapen Chunbang Samson Teron pen chenglok thanbang kedo-an atum sitame chetongdun rinti. Bangso alunjir Nijang Karbi Anglong DMC Hakim Rongpi arideng pensi ingpuponlo lapen kevangjilang arni ansose charli a-osomar atum lapen ove kimi aphan ansose kepaprangdun pen mesen angdeng kepaledunji aphan chethan chimum padopon. Phelangpi pen Bidya Sing Teron nangkepale abirta, Malong News. Pini nelitum labangso ajaimek kedengpon aputhak abangke, especially Hamren Sub Kapta alanglitum ahin pensi kedengpon iklo labangke. Labangke isi educational awareness aputhak, educational awareness theme song alanglitum kabor-i ahin pensi digital audio song ka-release asai angdeng si dengpon iklo. Labangso asai angdeng along nelitum, neli methang pen chenglok, BMC Rongkhang Block, lapen ke Chairman Town Committee Phangcho Sangho, lapen ke kaprek kaprek manpeng kedo abangphu atum nangchetongdunlo. Lasi labangso digital audio song nelitum rong rup arlo alanglitum kabor-i pen kaprek kaprek arong rup arlo an sitame kopusonsi lo kacharli aputhak kangthurpon thekji ma, alanglitum labangso song ka-compose mate lunjir kabonda lapen ke tune kipi lapen ke labangso ate-ot kevan do-an sitame Chandra Sing Dera akehai pensi bor-ipon iklo. Lapen labangso along kadokave Sub Kapta Hamren keklem abangphu korte ingjir atum do-an sitame chetongdun iklo. Lasi labangke isi kemesen angthek pusi nelitum ta matha iklo. Lapen ke labangso keklempon ansose si ilitum klempon ik nangjilang. Lasi non akai along education aphan cheroktok ba lo kacharli aje aphan abangke ilitum lun pen, kekan pen, kepathu pen, osomar atum aphan aning keparung ponserji aphan abangke ilitum kaprek kaprek aso angdeng sitame, asai angdeng sitame dengpon nangkok. Lasi lata isi kemesen angdenglo pusi nelitum hokponlo. Lapen ke labangso alunjir hokpet isi lo kacharli aphan ingthurpon ik-unpo, ilitum arong rup, ilitum West Karbi Anglong, Karbi Anglong, lapen ke pirthe somindar adang anta ilitum labangso alunjir pachethangpon ikpo, lapen lo kacharli angdeng chirung isoipo pusi ningthelo. Kardom. Si bang nangtum media person atum aphan chorolo, pini labangso amei along nangtum nangchelat chidun apot. Lasi lalo, nelitum Hamren West Sub Kapta pen kemangpon abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum la education quality education kevanji aphan dode sangse kabor-i lapen abangke la education department along officer staff atum la education quality education kevanji aphan dode sangse ajo nalo be klem apotsi nelitum ta labangso along pachira apotsi West Kapta pen ta nelitum ta, ilitum ta West Sub Kapta pen education aphuthak kachingthurpon, osomar atum aphan kangthurponji aphan lapen api apo aphan kangthurponji aphan pusi nelitum hi mane isi bak alunjir osomar aphan palun nang, amat itum bonda nang lapen abangke release pon nang pusi nelitum chingvai. Lapen labangso audio alun abangke nelitum kon la non la audio release jor kali, nelitum abangke non vangji Arkoi, 2003 Arkoi chiklo si video album abang selam ponsi labangso a video album ta Karbi Anglong All Assam atok anu pachethangponji pusi itum abangke non kemangpon. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.